infini et fou. Elle brûle en silence et garde tout à l'intérieur. Elle veut se lever, elle veut se coucher, elle veut défaire ses cheveux, elle veut se recoiffer. Elle ne se supporte plus et veut toujours être une autre. Elle ne veut rien, ni manger, ni guérir. Elle avance en vacillant, sans force, sans vie. Sa bouche a perdu sa belle couleur pourpre. Je le vois. C'est lui. Il est seul. Le criminel, c'est moi. J'ai mérité la mort. J'ai séduit la femme de mon père. C'est moi que ta lubricité a choisi. Tu n'as trouvé que moi seul, une proie facile. Hippolyte, maintenant oui, fais ce que je veux. Guéris ma folie. J'en espérais pas tant. Mourir de ta main. Quoi ? Des pleurs à fondre l'âme. Je veux savoir ce que c'est. Sur le seuil de ma maison des lamentations. Ah, on m'accueille dignement comme j'ai été accueilli aux enfers. Chant ensanglanté. La tête d'Hippolyte fracassée rebondit sur les pierres. Cheveux arrachés, visage déchiqueté. Beauté ravagée, blessures innombrables. Je suis à terre. Je suis à tes pieds. Une fille de roi qui te supplie. J'étais pure. J'étais innocente. C'est pour toi que j'ai changé. Ce jour mettra fin à ma douleur ou ma vie. Aie pitié de moi.